Buenas tardes a todos. Bienvenidos a la Universidad de Castilla-La Mancha y a esta iglesia que hoy es el paraninfo de la Facultad de Ciencias Jurídicas y Sociales de Toledo. Dice uno de nuestros arquitectos, Javier Bernalte, que los edificios tienen alma. Este, desde luego, tiene alma. Un alma que nos transmite la riqueza patrimonial, el esplendor de algunos siglos y también el abandono y el expolio que ha tenido en otros siglos. Por eso estamos muy contentos hoy, porque igual que el año pasado recuperábamos una copia de los Maíno que nos ayuda a entender el esplendor de lo que debió ser tener los originales que hoy están en el Museo del Prado, hoy vamos a hablar sobre la recuperación que está en marcha de otro elemento importantísimo en esta iglesia de lo que nos ha quedado, que es el órgano. Me acompaña Juanjo Montero, que es director del Conservatorio de Toledo, pero sobre todo por aficiones organista y organero. Él ha puesto a punto todos los órganos de la Catedral de Toledo, él ha inventado las famosas batallas de órganos y sobre todo él hace un trabajo inmenso de recuperación de todo el patrimonio musical que se encuentra en el archivo de la Catedral. Desgraciadamente, el patrimonio musical que hubiera en este convento nunca lo sabremos, no hemos podido recuperar nada. Quiero dar las gracias a todos los que han hecho posible que estemos aquí hoy. Este edificio empezó a construirse a principios del siglo XVI con el patio de los Naranjos, pero después se hizo el patio de Covarrubias y finalmente el patio del Tesoro en 1570. Posteriormente, también en ese siglo, se hizo esta iglesia. Todos los grandes arquitectos del siglo XVI trabajaron en este edificio y nos han dejado su legado que hoy podemos disfrutar. Pero, como digo, faltaba el órgano que se mandó construir en 1769 a Pedro Llaneza. Juanjo lo sabe porque ha estado en los archivos en Madrid investigando, por eso le quiero dar muy especialmente las gracias. Él y su equipo han estado en los archivos investigando, buscando los contratos, las cartas de pago y todo para conocer la historia del órgano. Se mandó construir a Pedro Llaneza, uno de los organistas del rey, y Juanjo nos hablará ahora de los pagos por el órgano, que incluían 2 órganos pequeños que había aquí y que ahora han desaparecido. Felizmente, el órgano ha sido posible recuperarlo y por este motivo también quiero dar las gracias a la Fundación ACS, que ha sido nuestro mecenas, Florentino Pérez, al que todos conocen, y también José Mayor Oreja, director de la Fundación, y que encantados han financiado esta obra. Hoy no han podido venir, pero prometen estar en los próximos conciertos. Así que por mi parte nada más, que disfruten de la explicación de Juanjo, de la música, que vamos a tener también música de esa época, con un instrumento de esa época que solía acompañar al órgano, pero yo aquí no voy a hablar ni de música, estando Juanjo, ni de historia moderna, teniendo catedráticos del área, así que simplemente doy las gracias a Roberto Fernández, presidente de la Cruz de Porvenir, al rector, por supuesto, y como digo, a todos los que han hecho posible que estemos hoy aquí a lo largo de los siglos. Por mi parte, que disfruten las explicaciones, el concierto y decirles que al final, quienes quieran conocer más de cerca la restauración, vamos a hacer 2 grupos para subir por las 2 escaleras que tiene el coro para ver in situ la restauración del órgano. Como vamos a ir haciendo grupos, los demás podrán estar tomando una bebida en el patio de Covarrubias. Gracias por venir. Bueno, buenas tardes a todos. Un placer dedicar hoy esta tarde, además en la fecha de Corpus, para hablar de una restauración que gracias a la universidad también, que hizo posible la manera de llevarla a cabo, entendíamos que era muy necesaria. Todos sabíamos que en San Pedro Mártir había un órgano importante y inmediatamente, ya que se pudo afrontar, empezamos a investigar. Esa investigación no solo mía, principalmente de un equipo formado por muchas personas, formado por Ángel Nodal Llovera, Bienve Maquedano, Elena Cardenal, Evaristo Pérez Serralbo, Teresa Montero, también por Alejandro González Montero
y Miguel Maquedano, que también formaron parte de este grupo que empezó aproximadamente en el mes de diciembre, que fue cuando fue posible comenzar los trabajos, a dedicar tiempo a este instrumento. Les voy a decir, la historia de los organeros de la ciudad de Toledo fue muy intensa. A partir del siglo XVI, en el siglo XVI había 7 talleres de organería solo dentro del recinto amurallado. Esto quiere decir muy claramente cuál era la demanda instrumental. Tanto músicos como capillas, sean nobiliarias o sean religiosas, hacían de los instrumentos, y no solamente órganos, también instrumentos de tecla vinculados como era el monacordio o el clavecín, como el que tienen ustedes aquí, que nos va a servir un poco porque el órgano todavía no suena, está en ese proceso de restauración, y nos va a servir este clavecín para poder interpretar música de esta época y que nos llevemos también una idea de los músicos que encargaban posteriormente los instrumentos. Son muchos los organeros, que eran los constructores de órganos, que se dieron cita en la ciudad de Toledo. En 1699 hubo un pleito muy importante entre un organero llamado Domingo Mendoza, que era un gran organero, tiene órganos impresionantes, el órgano de Sigüenza es suyo, con la Catedral de Toledo, por supuesto, por tema económico. Al final fue Pedro Liborna Echevarría el que construyó el órgano donde está ahora mismo, en las batallas de órgano lo podemos ver, el órgano de Verdalonga, que era gemelo al órgano de Echevarría. 50 años más tarde, su hijo y su nieto construyeron otro órgano gemelo. Este hijo y el nieto de Pedro Liborna Echevarría, que fue el constructor que ganó el pleito por el cual en 1699 consiguió construir ese gran órgano en la catedral, fue el maestro de Pedro Llaneza. Aquí, en 1768, se produce, ya sabemos que aquí estaba la Inquisición, había una buena bonanza económica, pero por otro lado tenemos alguna pequeña duda de si puede ser o no. Elena Cardenal, que estuvo en los archivos, puede dar fe de que no encontramos todos los protocolos vinculados a este convento. Seguimos en esa búsqueda. Pero Pedro Llaneza era el organero que estaba en la Catedral de Toledo en ese momento, porque Jordi Bosch, que es uno de los mayores organeros que ha habido en España, mallorquín, ya estaba construyendo el órgano del Palacio Real de Madrid, de la Capilla Real de Madrid, y Pedro Llaneza, que era el yerno de Francisco Antonio Díaz, un gran constructor de órganos, fue el que yo tengo al 99% de mi absoluta convicción de que fue el constructor de este gran instrumento. Ni más ni menos porque es copia exacta del órgano de Echevarría de la catedral, casi exacta. Y de hecho en el órgano de Echevarría tenemos una gran firma de Pedro Llaneza. Bueno, no me enrollo más, hay muchísimos datos de organería, muchos, absolutamente heroicidades. Estos órganos, para construirlos, hacen falta del orden, este órgano tiene alrededor de unos 1.200 tubos en su interior, del orden de posiblemente unos 1.000 metros cúbicos de madera, las teclas van con hueso, con palisandro, el metal tiene una aleación de estaño en un 75%, de plomo en un 25%, salvo los tubos bastardos que tenían más aleación de plomo al 50%. O sea, fíjense ustedes la cantidad de materias primas que entran en el taller de un organero. Hoy la excusa de presentarles el avance de estos trabajos de restauración nos ha llevado a plantearles un pequeño concierto de música de clave, porque siempre que se habla del órgano se olvida que todos los organistas y todos los teclistas siempre partían de este instrumento. Les voy a decir por qué, de una manera un poquito práctica, porque para tocar el órgano hacía falta un fuellero o manchador, porque alguien tenía que dar los fuelles. No se imaginan a qué precio ascendía la hora de ensayo entre estos organistas. Había que estar con mucha gente. En cambio, este instrumento es el instrumento copia de los mismos que había en España. Luego les enseñaré alguna imagen de cómo eran estos instrumentos. Y comienzo, no sé si el rector tenía que hablar, que no sé si... Así que adelante, porque ya me voy a centrar en el concierto.
Sí, además tengo que hablar ahora, ya difícil, después de la explicación de Juanjo, naturalmente después de su interpretación será imposible que me hagáis caso, por tanto hablo ahora. Y naturalmente seré breve, para hacer una referencia a la alegría, el agradecimiento y la bienvenida. Bienvenida a todos ustedes, a todos vosotros que nos acompañáis hoy, y permitid que salude particularmente solo a dos personas, que es a Roberto Fernández, el anterior presidente de la CRUD hasta hace un mes, y a Teo, nuestro concejal favorito, que nos seguirá cuidando. Teo. En segundo lugar, agradecimiento. Como decía Don Quijote, el principal pecado del hombre, dicen algunos, que es la soberbia. Yo digo, dice Don Quijote, que es el desagradecimiento. Y evidentemente el agradecimiento, que es la justicia del alma, lo más importante. Y por eso agradecimiento, en primer lugar, a la vicerrectora y el vicerrectorado que estáis por ahí, que habéis organizado todo este tinglado. Muchas gracias. Agradecimiento a Juanjo, que lo vincularé con el agradecimiento a la Fundación ACS. Nosotros queremos recuperar el patrimonio que tenemos en la universidad, y en el caso de Toledo empezamos con esta reproducción del maíno. Tenemos todavía un maíno original en el sotocoro, y el siguiente paso ha sido el órgano. Yo quiero resaltar dos cosas. Cuando pedimos el apoyo a la Fundación ACS, nos lo dio. Nos lo dio porque la Fundación ACS quiere defender el patrimonio español, y también, Juanjo, porque probablemente hiciste un presupuesto muy austero. Yo no me entraré en cifras porque no me parece elegante, pero hablo con Juanjo, yo me he documentado, en mi ignorancia naturalmente del tema, que la restauración de órganos tiene unos costes de entre 3 y 7 veces a que tú presupuestaste, y eso demuestra la generosidad de Juanjo. Juanjo, como sabéis, también nos deleitó cuando los Reyes de España, en el buen curso académico en Toledo hace unos años, y fue Juanjo el que dirigió el coro. Organiza la batalla de órganos también generosamente, gratuitamente, a costa de su tiempo y de su familia, y aquí también nos ayuda generosamente, y por eso queríamos que estuviera el órgano ya restaurado completamente para este día, pero como él hace de todo para ahorrar costes, pues no ha podido terminar, y por eso también quiero expresar mi agradecimiento. Y a la Fundación ACS, porque evidentemente sin su patrocinio no hubiera sido posible. Y ya veremos, Fátima, a ver el año que viene que restaura la Universidad de Castilla-La Mancha. Y alegría, para terminar, por estar con vosotros en una época festiva para Toledo, para todos los toledanos. Aquí estáis muchos toledanos, pero también gente de otras provincias, de Castilla-La Mancha y de España, y nos encanta que estéis con nosotros. Y gente de la Universidad de Castilla-La Mancha y gente de fuera. Y también nos gusta que los de fuera vengáis y nos conozcáis mejor y que apreciéis nuestro patrimonio. Y la alegría porque estamos en un buen momento como universidad, y por tanto hará falta disfrutar de la música de Juanjo, disfrutar de ese recorrido que ha anticipado Fátima para ver cómo es una restauración de un órgano, y luego pues tomar tranquilamente a la sombra, si lo hubiera, pues un refresco. Nada más, muchas gracias a todos por vuestra presencia, gracias a Juanjo Montero y gracias a la Fundación. Muchas gracias. Voy a hablar de la primera obra que tiene que ver con este señor. El primero que, saben, la horquilla entre los Austrias y los Borbones, ¿no? En cierta manera supuso un comienzo de búsqueda de la música más moderna que había en ese momento. Se contrató a un músico llamado Domenico Scarlatti, hijo de Alessandro Scarlatti, que representaba lo mismo, el mayor punto de modernidad musical en ese momento. Y él vino con una nueva... Domenico Scarlatti tuvo una historia particular porque estuvo viviendo en Venecia, y en Venecia entraba en contacto con la música de un músico al que yo tengo ahora verdadera predilección, que es Vivaldi. Pero no Vivaldi, el músico fácil de escuchar, como es que Vivaldi es tan fácil de escuchar. No, sin Vivaldi, ese visionario
que hacía pasajes interpretativos, pasajes de notas que no tenían ningún antecedente. Fue un visionario absoluto. Y Domenico, Alexandro y Domenico fueron los músicos que siguieron este ejemplo. Al llegar a Madrid se encontró con otro señor, que es el siguiente que les voy a poner. Es este monje que se llama Antonio Soler. Antonio Soler era un músico que se quedó completamente prendado de las obras de Domenico Scarlatti, sobre todo del virtuosismo. En el momento en el que la tecla en España, todos los que hablamos de órgano, tenemos inmediatamente la idea de Antonio de Cabezón, que era grande, pero que era una música mucho más austera, nos encontramos con una música absolutamente virtuosística. Este es el cambio que supuso toda la música de tecla en Europa en el siglo XVIII. Por eso, este órgano está vinculado a esa música. Voy a interpretarles esa primera sonata, pues una sonata R, que es el catálogo R84 de Antonio Soler.
Voy a aprovechar ahora la siguiente pieza para hablarles de 4 Joaquines. Entramos en Toledo. Hasta ahora estábamos en Madrid, en la corte, y ahora vamos a la zona, a la Catedral de Toledo. Esta ciudad con anhelo de corte desde bien hacía ya pues, más de 100 años, que tenía ese anhelo de corte al arrebatarle la capital Felipe II. Inmediatamente tenemos dos cardenales, Portocarrero, Luis Antonio, no es que hay dos, hay varios, saben la dinastía de los Portocarrero, y este es Luis Alfonso, me parece, Luis Alfonso de Córdoba Portocarrero. El que tienen ustedes a su izquierda es el cardenal que coincide con las fechas del órgano. En Toledo, el siguiente le conocen ustedes muy bien, porque es Lorenzana, que tiene un vínculo mucho más estrecho con la universidad, por supuesto. Más que nada, también en los edificios, ¿no? Pero, por otro lado, el primero, que era un cardenal austero, la misma imagen también lo muestra, pero tenía una influencia del anterior, borbónico, que intenta modernizar Toledo. En ese anhelo de corte, Toledo siempre lucha por modernizarse. Es normal. Siempre intenta tener los músicos más activos o más modernos. Pero aparecen 4 Joaquines. El primero se llama Joaquín Martínez de la Roca. Joaquín Martínez de la Roca fue el encargado, el organista primero de la catedral a comienzos del siglo XVIII. Voy a dejar que se calme, que si no acabamos con el concierto. Y su hijo, Joaquín Martínez, siguió en su puesto, el padre se empeñó en que su hijo siguiera sus pasos, pero su hijo contrajo una enfermedad muy difícil de curar y nunca llegó a ser organista en Toledo. Entonces la catedral hizo un gran esfuerzo en contratar a Joaquín Ojinaga. Joaquín Ojinaga fue el organista más renombrado de toda España. La catedral de Toledo gastó muchísimo dinero en traer este organista natural de Bilbao, que fue organista en Burgos, luego en Bilbao, luego en la Capilla Real de Madrid, y ya no solamente quedarse allí, sino vino a Toledo porque el dinero que le ofrecieron fue altísimo. Él se resistió a ese cargo y pidió su dimisión, pero la catedral le ofreció mucho más dinero por quedarse como organista segundo, a lo cual él aceptó. Y se hizo una cosa que debemos al buen amigo y grandísimo musicólogo Carlos Martínez Gil, que es una oposición. En 1765 hubo en Toledo una oposición de organista en el cual ya tenían a disposición el órgano de Echevarría. Imaginen que en este lado donde está el Gran Verdalonga hay un órgano gemelo al que ustedes ven, al órgano de Echevarría. En ese momento, hasta 50 años estuvieron siendo 2 órganos gemelos. Este lo construyó el hijo y el nieto del de 1699 que estaba en esta zona. Y la oposición se realizó en ese instrumento y en la capilla de San Blas, que había otro instrumento que aún ahora mismo está, pero sin tubos. Y les voy a poner el ejercicio del que ganó, que es este. Joaquín Beltrán ganó la oposición gracias a este ejercicio, a esta obra de órgano que, como ven ustedes, cada voz estaba separada. El organista debía conjugar todas para poder tocar. Mucho más de lo que hacemos ahora, que las tenemos todas juntitas en 2 pentagramas. Pues yo les voy a interpretar 2 obras seguidas de Joaquín Ojinagas, del Grande, que era un hombre muy aficionado a las fugas. Es un compositor notable, pero no a la altura gigante de un Bach, pero yo creo que van a gustarle las 2 fugas que voy a interpretar. Decirles que en la primera fuga voy a interpretarlo con un registro de laúd, de este instrumento que tiene igual que los órganos españoles tenían esa particularidad.
Bueno, y la última obra, porque nos queda subir a que vean muchas cosas arriba, que sí que creo que es importante que para mí compartirlas con ustedes, sobre todo cosas que cuando el órgano esté restaurado, hasta la siguiente restauración no se volverán a ver. En España había muchos instrumentos que hacían posible que esta música funcionase. No hay muchos conservados, hay algún instrumento en Valladolid de Josef Bueno de 1721, un buen instrumento parecido a este, en concreto este otro. Como ven, esta parte, la tabla armónica, saben ustedes que los chémbalos son instrumentos que tienen unos plectros que antiguamente servían como unas uñas que se hacían con pluma, el final de las plumas de los cuervos. Se usaba el final de la pluma de los cuervos para enganchar la cuerda y pellizcarla. Esto sucede en los chémbalos, que es este instrumento. En los clavicordios es diferente, es un pequeño plectro que ataca la cuerda al igual que los pianos y que puede hacer pianos y fortes, es diferente instrumento. Como ven, esta es la rosa que hay en la tabla armónica, es un instrumento muy al uso centroeuropeo. Y para terminar voy a acabar con el modelo que sirvió a todos los músicos de tecla en España, Joseph Haydn. Haydn fue el modelo de todos los compositores centroeuropeos, pero ya no solo en Centro Europa, sino también en España. En Cádiz le encargaron las 7 palabras de Cristo en la cruz, fue un encargo del Cabildo de la Catedral de Cádiz, y en Toledo tenemos 20 sinfonías de Haydn que se utilizaron para tocar con la orquesta de la catedral. O sea que Haydn era un verdadero y buen comerciante de su buenísima música. Voy a interpretar una obra que nace de una melodía popular absolutamente profana que también se interpretaba dentro de las iglesias. El título es una canción popular austríaca que dice que la mujer del granjero ha perdido a su gato. Esta es la melodía sobre la que Joseph Haydn construye una gran sinfonía, una gran fantasía, solo para que vean ustedes cómo evoluciona la música hacia un virtuosismo de tecla. No estamos en la época de Antonio de Cabezón ni de Correa de Araujo, estamos en la época de comienzo de toda la música de piano y de todos los compositores pianísticos que van a surgir en el siglo XIX. Siempre me queda algo por decirles y creo que me quedarán muchas más cosas. Voy a tocar con una copia de la primera edición que usó Haydn, la primera edición que salió del taller o digamos de la empresa que Haydn tenía.
Para terminar, este es el pianoforte del hermano de Haydn, que se me había olvidado ponerlo, el órgano. Vamos arriba a ver la restauración.